U ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Hristos voskrese! Hristos voskrese! Hristos voskrese! Draga braćo i sestre, draga djeco, čuli smo ovo divno evanđelje o susretu Gospoda Hrista sa ženom Samarijankom na izvoru Jakovljevom, nedaleko od grada Sihara u Samariji, izvora koji je sačuvan do danas i gdje i danas dolaze ljudi da zahvataju vode sa toga izvora koji praotac i prorok, patrijarh, starozavjetni Jakov dade u nasljeđe svome sinu Josifu. Ali, kao što čusmo od Gospoda, od te vode, isto tako koja je dar Božji, koja je blagoslovena, ko zahvata, ponovo će da ožedni. A Gospod ženi Samarijanki otkriva da postoji druga voda od koje ko pije više nikada ožednjeti neće. I on je izvor te vode žive. I on poziva, kao što smo čuli u troparu koji smo danas pjevali, poziva sve koji su žedni da dođu i da piju od te vode. I ova žena Samarijanka, primivši riječ Božiju koja je preobrazila njeno srce, a čuli smo od evanđelista da ona i nije bila baš pohvalnoga života, jer Gospod koji sve vidi i sve zna, kaza da ona, kad je upitao gdje ti je muž, dovedi ga da dođe i on, ona reče nema muža, a on joj kaže pravo si rekla, jer si ih 5 imala, a i ovaj sad koji je s tobom nije ti muž. I ta jedna riječ Gospodnja i ona pouka u izvoru vode žive koju ona nije u prvi mah shvatila, pokrenule su neku čudesnu promjenu u njenoj duši. I ona je kasnije zaista shvatila o kakvoj se to vodi vječnoga života radi, prepoznala je i prihvatila Hrista kao svoga Boga i Gospoda i do kraja života svoga crpila tu vodu besmrtnoga života vječnoga koja je od nje do tadašnje grešnice i žene nečistoga života učinila sasud Božije blagodati. I ova žena Samarijanka, koja se inače zvala Fotina ili na srpski prevedeno Svetlana, postala je zaista izvor svjetlosti koju Gospod otkriva svakome čovjeku koji hoće tu svjetlost da primi. I ona je nekadašnja, grešnica, žena nečistoga života, postala učenica Hristova, postala satrudnica svetih apostola i ne samo ona, nego je i 5 njenih sestara povjerovalo u Hrista i ne samo njene sestre, nego i njena 2 sina su postali ispovjednici vjere Hristove i svi su oni za Hrista i mučenički postradali u vrijeme progona crkve od strane cara Nerona. Dakle, Gospod nam svima preko ovoga razgovora sa ženom Samarijankom otkriva, tu svetu tajnu, govori o vodi živoj, to su blagodatni potoci Duha Svetoga, koje Gospod obilno daje onima koji u njega vjeruju, koji se krste u ime Svete Trojice i koji se trude da svoj život ustrojavaju prema zapovijestima Božijim, prema Evanđelju Hristovom. Također, Gospod kroz ovaj razgovor otkriva da nije došao da spasava samo Judejce i njima da propovijeda riječ Božiju, nego da je Gospod došao da spasava sve narode zemaljske, svakoga čovjeka. Zato on i otkriva ovu tajnu ženi Samarijanki. Dakle, ona nije bila pripadnica izabranog naroda Božijeg. Jevreji su Samarijane prezirali, čak su ih i psima nazivali, i Gospod upravo njoj besjedi ovu divnu besjedu i otkriva sebe
jer ona kaže: znam ja da će doći Mesija, Spasitelj, koji će dati riječi vječnoga života, pa on kaže: nisi svjesna kakvog si se blagoslova udostojila, ja sam taj koji ti govorim. Dakle, njoj, koja nije bila, dakle, kao što rekao smo, pripadnica izabranog naroda Božje, Gospod otkriva tu istinu i time nam svjedoči da je došao da spasava čitavi rod ljudski. Divna i poučna priča koju čitamo uvijek u ove svete dane. Dakle, ova 5. nedelja po Paski jeste nedelja žene Samarijanke, nedelja svete Fotine, ispovjednice Hristove, mučenice Hristove, koja je ljubav svoju prema Gospodu svome do posljednjega izdisaja svoga svjedočila, a zapečatila prolivanjem svoje mučeničke krvi. Gospodu našem, koji je izvor vode žive, vode koja vodi u vječni život, Hristu Bogu našemu, neka je slava i hvala sa Otcem i Duhom Svetim u vjekove vjekova. Amin. Hristos Vaskrse!